Zdravo sarinenge hem šukar alen ko nevo video. Ko avdisutno video, sar so dikhlen taro naslov hem taro thumbnail, but mange milo hem osetinava man gordo ko adava so isi amen hari uspeh. Prvo mangava te zahvalinava bašo Noa, sar so dikhlen taro naslov hem taro thumbnail, keraja intervju e Noaja, odnosno postavingjem leske efta prašanja, pa ov odgovoringja amenge hem but zablagodarinava ma leske so prifatingja te učestvujnel ko akava video, hem mangava te vakerav tumenge te očekujnen panda asavke videa, hem but pointeresna videa. Yo, pozdrav sarinenge taro tumaro Noa Production, pozdrav dži tute Muzo, ov sasto but so vikingjan ma te ovav delo taro tiro video, pozdrav dži tute hem te fanenge, akate isi man tire prašanja, pa ka odgovorinav upral dži tele. Pa ma te ovel but dolgo akava video, ajde te dža ko akala efta prašanja hem te dikha so odgovoringja amenge o Noa. Prvo, ednostavno hem normalno prašanje so pučela pe romani jutubere tano: sar ali tuke ideja te snimine ko YouTube? Akava i tano leskoro odgovor. Pa agjaar, ideja za YouTube te počminav te sniminav ali mange, znači, me pratinava ine taro tiknipe but jutuberija, znači, razno razna jutuberija pratinava ine, hem sar bešava ine, pošto me uvek bešava te av maro, dikhava nešto ko YouTube nesave jutuberija, i mo dad phenela mange: Sose tu na počmine romane te kere nešto različno so nine amende ko Roma? I me razmislingjum, razmislingjum i počmingjum te sniminav. I eke sar počmingja sa adava, hem resljum akate kote so inum. Dujto prašanje. Adava i tano: so motiviringja tut ko najphare momentija te na otkažine tut taro YouTube? Iskreno te odgovorinav tuke, mo phral, ko akava dujto prašanje, niked na pelo mange ko šero te otkažinav ma taro YouTube, na ine nisavi pričina, hem niked na razmislingjum ma te, pošto me na inum aktivno ko YouTube, primer, ked inum ko bijava, ili ked isi ma nesave privatna bukja, ked inum zafatimo, tek na inum ko YouTube, a ko šero na pelo mange niked te otkažinav man, uvek mangava te sniminav man, adava i, znači, me najviše mangava adava te sniminav realno so inum me, hem te sniminav odova content kova so me mangava hem uživinava. Adava sine leskoro odgovor. Trito prašanje tano: kobor vreme trebela tut te snimine jekh video tari ideja dži ki objava? Akava i tano leskoro odgovor. Bašo treto prašanje, pa na valjani mange but, jekh dži ko duj dive, me mangava adava ked ka perel mange nešto ko šero te sniminav, mangava te ovel, te prezentirinav le ko šukar način, ko ednostavno način, hem ko realno način, sar so inum me, svatinena ma, na mangava nešto te gluminav but ili te ovel gluma, mande so dikhena sa, sa i prirodno, sa i realno so desini pe, agjaar da uvek me agjaar inum. Štarto prašanje: kova video tuke posebno so snimingjan le hem osetinea tut gordo ko adava video? Leskoro odgovor tano akava. Bašo štarto prašanje, kova video mange posebno hem omiljeno so osetinava man gordo, i tane odola videa so pomožinava ili so raduinava nekas, agjaar da, ake, akana džanena, odola i tane me najomiljena videa, hem odola kerena ma te osetinav man gordo. Šužo odgovor, sviđinela pe mange, hem adava da trebela te sikava poviše motivacija, podrška, te pomožina amen maškar amende, o Roma, hem voopšto te pomožina manušen, adava i tano najšukar nešto ko celo sveto, hem ko sa o platforme kola ka dikhena adava, adava i tano jekh taro najšukar delja. Pandžto prašanje so mislinava deka interesinela poširoko publika so pratinela o kanali Noa Ameti, adava i tano: dali ka ovel panda proektija e kako Erdžanea ko leskoro YouTube kanali? Pandžto, dali planirinava nesave proektija panda me dade Erdžanea? Oja, znači, odova 100%. Kaj ka dikhen man, ko sa o video ka dikhen man, odothe tano sigurno mo dad, pošto me sniminava man uvek kheral, pa uvek ka dikhen me dade, znači, isto me familija, akana but videa šaj dikhena, agjaar da, odova i, me sikava tumenge sa so desini pe mande khere avrijal, bukvalno sa sikava tumenge realno, agjaar da, očekujnen ko poviše videa me dade, ov uvek tano othe ked me sniminava video. Šovto prašanje, adava i tano: kova jutuberi tuke inspiracija za te snimine ko YouTube? Koj ine mange inspiracija te sniminav za ko YouTube, pa akala taro stranska jutubere ine mange o KSI, KSI pišini pe ko YouTube, šaj džana te dikhen. Ov ine mange sar agjaar interesno, but kerela ma ine te asav, a akate amende ko Balkan ine mange o Mudža. Ola duj mange klasika, me olen pratinava panda, em pred te počminav da ko YouTube. Ja, ola ine mange inspiracija. Eftato prašanje hem posledno, so mislinava deka interesinela na samo so pratinena ko YouTube, na samo e Romen, tuku interesinela sarinen celo sveto akava prašanje so dikhena e jutuberen deka sliminena, a adava i tano: dali šaj te živinel pe samo snimibaja ko YouTube, odnosno ma te kere aver buti, samo te snimine ko YouTube, em dali šaj te živine adale parencar so zarabotinena pe taro YouTube? Eftato em zadno. Dali šaj te živinel pe samo snimibaja ko YouTube? Pa iskreno te phenav tuke, na džanava, ki Amerika adala popoznata jutuberja, ola živinena 100% taro YouTube, a amende, Pa me bi preporučinava tumenge, te ovel tumenge koj mangela te snimini ko YouTube, koj mangela te kerel buti YouTubea. Znači, te ovel tumenge o YouTube sar dujto buti. A prvo buti te ovel tumenge nešto javer, koja so šaj te keren normalno. Adava i. Oja, sar so šaj te dikhen, o Noa da objasningja ko piro odgovor deka nane celo buti dži ko te snimine samo ko YouTube deka šaj te le miliona pare, adava tano pharo, isto sar sekoja buti so treba te završinela za te dostignine nešto, akaja da treba te dostignine za te le nesi šuži cifra za te živine, a našti samo te sniminjan jekh puti, duj puti te le dovorom pare sar so mislinena sarine celo narod. Hem voopšto o Roma. Oven saste sarine, pozdravinava tumen me tumaro Noa Production, pana jekh puti Muzo, pozdrav dži tute, em mangava tuke sa najšukar ki ti YouTube karijera, em samo uspeh. Pa adava sine sa bašo akava video. Te sviđingja pe tumenge, čhiven like, te na dislike, mangava te zablagodarinav ma but e Noaske so prifatingja te učestvujnel ko akava serijali. Mangava leske sa najšukar. Hem isi ma čest te ugostinav sar ko video e najpoznato romani youtubere ko Roma. A, oja, adava sine sa, čhiven like, te na sviđingja pe tumenge, čhiven dislike, subscribe ko mo kanal te sa 2000 subscribera, amen dikha amen ko naredno video. Dži togaš, pozdrav.